Siemaneczko ludziska, tu was strony was host Max nie umie grać w kolejnym odcinku Fallouta New Vegas. Pogadałem z babką chyba, tam dostałem chyba specjalne zadanie. Wrócić do ambasadora, nie, dobra, nie, ona mówiła coś tam, jakąś tam drobną rzecz, mapa świata, idziemy rozwalić Bractwo Stali. Jeszcze nie udało ci się odkryć tego miejsca. Skąd będzie najszybciej? Widzę, że droga jest tu, więc przemieścimy się... Good Springs, obóz zachodni... Okej, jako wyrzutek. Najszybciej będzie albo stąd, więc przemieścimy się... tutaj. Ze źródełka, a z źródełka przejdziemy tam, będzie najszybciej jak się da. Tam widzę, że jakaś tam jest dróżka. Jakieś żule tu mieszkają. No to co, lecimy z tym koksikiem, jakby powiedzieć. Czas skończyć Bractwo Stali raz na zawsze. Raczej, jeżeli będą chcieli zdać mi okraj, no to ja powiem już mi do widzenia, wysadzamy ich w powietrze chyba. Skoki. A tam wroga. To jest cholerne muszysko. Coś mnie namierza? Trochę jestem ślepy. Ale mi się uda w końcu trafić. O, właśnie. Nie lubię, kiedy jakieś muszysko mi się pojawia. No tak, teraz będę w sumie wszedł do jakiegoś terenu, który jeszcze nigdy nie byłem. W sumie mogłem tutaj pójść, ale... Pij wodę. No nie mam przy sobie wody teraz. Dobre pytanie było. Ten znak mi się nie podoba. Stop, trespalder. Aha, będę zastrzelony, dobra, myślałem, że miny. Ukryta dolina. Jest to jakaś wentylacja, coś tu mnie namierzyło. Okej. Wydrążony kamień. To może być. To może być. O. Jesteśmy na miejscu. Trochę musiałem się naszukać. Bo halo? Jest tam kto? Jest ktoś w domu? Chyba sprawdzę osobiście. Ukryty bunkier w ukrytej dolinie. Raczej chyba to jest jedyny. Chyba, że im zapchałbym wentylatory. Chyba trafiłem na miejsce. Okej, nie strzelają. To jest znak, że chyba możemy się dogadać. Listen very closely and do as I say. Your life depends on it. Hand over everything you're carrying. Weapons, ammo, clothes, armor, everything. I want you stripped down to your underwear. Co się tu dzieje? I told you what to do. Strip off your clothes and equipment or face summary execution. Will you comply? Okej, zastosuję się do tego. Take it all off and hand it to me. And come inside and through the door at the rear of the chamber. Paladin Ramos is waiting for you. How the hell did you get in here? Normally I would have already shot you, but I'm under orders to bring you to the Elder. Will you come peacefully? Porozmawiam z waszymi starszymi, porować. Okay. I'll take you to him. Follow me. Closely. Or you'll be shot. Spokojnie. Nie musimy od razu do wszystkich strzelać, tak jak ja to robię. How did you find us, stranger? And do tell the truth. Podczas badania terenu rzuciło mi się w oczy, że wychodzi stąd wasz patrol. You took an extreme risk in coming here. My policy towards trespassers has not been lenient. The security of this bunker is my foremost concern, and I take pains to minimize our exposure topside. For this reason, I might be interested in contracting with an outsider.
who can accomplish certain tasks. Some basic, some a bit more involved. An NCR ranger has begun to set up post in one of the other bunkers up top, for example. I want him driven off. Understood? Mogę się zająć strażnikiem. Very well. I'll be interested to see how thoroughly and efficiently you carry out your mission. Paladin Ramos will escort you back to the bunker's entrance and set you loose. Notice that I said loose, not free. You are not free to carry the secret of this bunker's location beyond Hidden Valley, until I'm convinced that you're capable and dependable. To underscore this point, you'll be fitted with an explosive collar. Wander off and it will detonate. Focus on your mission, and you'll be fine. You'll find your equipment in the chest to your right. Don't bother coming back until you've dealt with the ranger. Okej. W jakim boksie? A, w tym. Weź całość. O, garnitur Benego, bo daje handel retorykę. Mój hełm. Maska sopawacza też jest fajna. Pięknie wyglądam. Teraz weapon. Karabin szturmowy. Gdzie jest mój... Nie, pistolet maszynowy 12-metrowy. Spadamy. Znalazłem odpowiedni bunkier w końcu. A na razie im pomożemy, bo pomyślę sobie, że to będzie też ciekawe. Muszę przepędzić jednego dane, tak. Zadania. O, przestało wiać. A, bo on siedzi w tym drugim bunkrze. NCR. Ładne, żeby pozbyć się go. Też ich nie lubię, tak jak wy, więc może mamy wspólnych wrogów. Thought you'd sneak up on me, you filthy powder ganger? Celuj na mnie dalej tym granatem, a wysadzę ci go w dupę. Huh. Got some stones on you, son. I like that. What can I do for you? Nie możesz tu zostać. Now why would I do that? You see some powder gangers on the approach or something? Kajnadarze używają tych bunkrów jako krywek raz lub 2 razy na miesiąc. You've seen that with your own 2 eyes? God damn. I knew Cook's gang passed through these parts about that frequently, but I didn't know they holed up here. Be a rude awakening to find 15 of those merciless bastards looking down at me snoozing on my bedroll. Yep, I'd be better off setting up an ambush along one of their routes to catch stragglers. Thanks for the information. You may have saved my life. Już. Właśnie mam retorykę, ja mogę to, wiesz, przegadać kolesia. Nie muszę, kurczę... No... się bawić w jakieś tam straszne rzeczy. Nie będę łaził z czapką NCR-a, wiadomo, on sobie jestem boomersem. Dostałem sprzęt od boomersów, ubiorę się teraz w niego. Retoryka, kurde, 100, normalnie. Ale przynajmniej przestało wiać. To było łatwe. I teksty były też dobre, więc no. Aha. Stand back from the door. The Elder's eager to hear your report. How did you resolve the situation with the ranger? Strażnik nie sprawi problemów. Już go nie ma. Gone. Why did he leave? And what makes you think he won't be back? Udało mi się go przekonać, że pozostanie na miejscu jest bardziej niebezpieczne niż ruszanie w dalszą drogę. Yes, you exploited his fear of powder gangers very effectively. The collar includes a microphone, you see. Part of the test. He'll keep his distance, setting ambushes, never suspecting that these bunkers house something far more dangerous to him than criminals. Well played. Since you completed your assigned task, I will allow you to come and go from the bunker freely. So let's get that collar off you. There, that's better, I hope. Na Now pewno. that we have that bit of unpleasantness out of the way, there is a matter that I would like to discuss with you. Stop by the command room when you can. Oh, and bear in mind, if you end up betraying us, we will know it, and there will be no mercy. What I wish to discuss with you can wait for once I get settled in the command room outside. Gdzie to jest? Bo ja nie wiem. Szczerze, przypomina mi ten bunkier tych wrogów, co mieliśmy kiedyś w Trójecce.
Chyba jest w tamtą stronę, mi się wydaje. Nie, to nie tu. Płyty Doliny LB2. A super, jak zawsze trafię do kibla. A on idzie po prostu tu. Się powinno pojawić gdzieś tu. W sali dowodzenia. Muszę teraz znaleźć salę dowodzenia. Skrypa. There's been reports that the NCR is moving more and more troops into the area. Też mi się to nie podoba. Aha, tu jest sala dowodzenia, dobra. When you first showed up on our doorstep, I'll admit at first I didn't know what to think. Oczywiście. After giving the matter some thought, however, I've decided that an outsider could be of great use to me right now. No, However, pytaj. I will not force you to help us. Should you refuse, you will be allowed to leave here. Though no, we will be keeping an eye on you. What do you say, outsider? Are you willing to help us? Pomogę ci. Then allow me to explain our situation. This bunker is currently locked down, allowing no entry or exit, with you being one of the few exceptions. O, In exceptional cases, teams are sent out to investigate sites or retrieve materials deemed too important to ignore. 3 such teams have gone missing recently, and the news of their disappearance has not yet been widely spread to avoid a, undue coś takiego, concern. tak? In order to maintain the peace and adhere to the strictures of the lockdown, I need to send someone else to discover what happened to them. Zacznę szukać ich natychmiast. I'm glad I can count on you. Oh, and one other thing. The patrols each had a holotape detailing their missions that you can use to track them. The shielding of the bunker prevents us from actively tracking them, but their positions should show up on your map once you get to the surface. Should our worst fears become realized, please bring back all 3 of the holotapes from the patrols. Otherwise, bring our brothers home. I've given the order that you be given access to some of the equipment our scouts and patrols have scavenged over the years. You won't be allowed to purchase any prohibited equipment, but hopefully some of what's available will prove useful to you. Okej. Pobawimy się z Bractwem Stali. Może się przyłączą do mnie i będę miał... You're the outsider that's been given leave to wander around freely. Desperate times call for desperate measures, I guess. Name's Hardin. I'm the head paladin of this chapter, and I think we might be able to help each other out. I don't know what the Elder talked to you about, but I can tell you this chapter is in trouble. And he's at the center of it. Are you willing to listen to what I have to say? Mów. As you may have already heard, this entire base is under a state of lockdown. No one goes out except small patrols at night. Most of the chapter has been sealed in here for years. And those few who were outside when the lockdown was initiated are forbidden from returning. Morale has plummeted as time has gone by, and many of our current paladins haven't seen combat outside of training simulations. And all because of the Elder's explicit order that no one be allowed in or out. The only way things will change is if the new Elder is installed. Co proponujesz zrobić? I don't know. I've gone through our records dozens of times looking for a precedent regarding the dismissal of an Elder and come up with nothing. The people who are most likely to know how it could be done are also some of McNamara's strongest supporters, so they refuse to help me, which is why we're having this conversation. An outsider such as yourself would arouse less suspicion asking questions about such matters. The fact that the Elder has some tasks for you means his faithful won't suspect you, and you have a line open to the man himself. In short, you're in a perfect position to help me. Will you at least think about it? Zobaczę, co się zrobić. That'll have to do. I'd recommend going to see Ramos first. As head of security, he's more familiar with our protocols than anyone else here. You could also try to find something relevant in our data store, though last I heard Scribe Ibsen is having a bit of a problem accessing it. And if McNamara should give you any tasks, I'd ask that you kept me abreast of them. Report anything you find to me, and we'll move from there. Chcą go skasować. Porozmawiać z starszym paladynem Bosmonem w imieniu Hadina. Pomóż paladynowi
Znalezienie sposobu na usunięcie starszego Macmillana ze stanowiska. Okej. Możemy zawsze o tym pogadać. Tu jest mesa. Ci tu muszą gdzieś spać, nie? Nie chcę zejść na dół. Na dół nie ma nic. One są tylko miejsce do naprawy. Your presence here, let's just say it's highly irregular. Outsiders aren't even allowed to know that our bunker's here, let alone come and go freely. You impressed Elder McNamara, obviously. He must believe that you'd be very useful. Co musiałby zrobić starszy, żeby został wyrzucony ze stanowiska? So you've been talking to Harden, eh? He's been looking for a way to usurp McNamara ever since the lockdown started. Don't get me wrong, he's a good man. But Elder McNamara has done all right by us. If it weren't for him, none of us would have survived at Helios. I'll tell you what I told Harden. There have been only a few cases of elders being dismissed from their posts in the Brotherhood's history. And those involve crimes that someone like Elder McNamara is just not capable of. You can look it up for yourself if you want. I'll grant you access to that portion of the history section of our data store. See Senior Scribe Ibsen about accessing it. Już czas. Later. Pogadałem sobie. Muszę archiwa jeszcze popatrzeć. Poczekaj, muszę sobie zrobić mapa okolicy. Aha, ukryta. Musiałem tak naprawdę niepotrzebnie wychodziłem stamtąd, tam jeszcze można było pogadać z ludźmi. Ale to nie ma problemu. To jest... Już pamiętam, gdzie jest ścieżka, więc można bez problemu pójść tam. Skryba jest gdzieś tu. Hello. Starszy Look, Ibsen. this isn't a great time. Oh, what the hell? It's not like we're making any progress. I'm Ibsen, and I hope your day is going better than mine is. Bywało lepiej. You and me both. The Elder wants this data store operational pronto, but it doesn't look like the damn thing will be working anytime soon. Potrzebujesz pomocy? I could use some assistance, sure, but I highly doubt you have the technical background to help us deal with this virus. Mogę jakoś pomóc? I suppose it couldn't hurt to get another pair of eyes on this. Maybe you'll be able to come up with something coming at it fresh. While the entire system is infected, the virus itself is spread across 3 terminals. The problem is that it keeps moving periodically. We'll have it nailed down in a terminal or 2, only to have it jump to another set of terminals before we locate the 3rd. Co mam zrobić? You'll need to locate it on 3 different terminals in this area in 1 minute. Any longer and it'll jump, and you'll have to start all over. Locating the virus would probably be nearly impossible, but the pompous little bastard that wrote it made things a little easier for us. Normally, terminals infected by the virus just display gibberish, but we found that terminals the virus moved to had some real data passed to them. We were able to decrypt the data and discovered that it was just messages from the virus's writer taunting his victims. When you find terminals with those messages, lock them down and move on. Find 3 of them before the virus jumps, and we'll wipe the damn thing. To chyba skomplikowane, zostawię to tobie. We'll get it eventually, but it's frustrating that it's taking so long. No nie jestem dobry w... Isolating the virus? Może innym We'll razem. continue our own efforts in the meantime. All right, I'll monitor when it jumps. When I give the signal, start checking terminals. The virus just jumped. Find which terminals it went to. Ten seconds. I thought we might have had it that time. Damn, it's jumped. I thought we might have had it that Dobra, time. dobra, daruję The sobie to. bunker takes a little getting used to, doesn't it? Nie chcę mi się bawić w takie rzeczy. Więc sobie to zadanie zostawimy na później. Polecimy teraz kontynuować ten wątek związany z holotaśmami tych. Może sobie braciszków zrobimy po swojej stronie, będzie fajnie. Dobra, teraz mapa świata. Jeden jest gdzieś niedaleko, w tamtą stronę. Patrol, który zginął prawdopodobnie. To będzie szybki skip. Tam gdzieś leżą. To. Ciężki. Odporność na promieniowanie.
Siła. Siła główna Repticon. I siłowe cenneli zbożyszcze tłumu. Tam jest kolejny. This is a dangerous place, human, especially for your kind. I suggest you turn back. There's nothing good waiting for you further on. To czyni to miejsce You niebezpiecznym. must have heard her radio broadcasts. The why a human would follow her invitation here is beyond me, unless you didn't listen very closely. The voice on the radio belongs to Tabitha, the supreme commander of Black Mountain, or as she calls it, the state of Utopia. She took control of this place almost 2 years ago. The super mutants here do whatever she says, and she says humans are to be killed on sight. Chyba mam już dość Tabity, a jeśli ktoś ci pomoże? Help would improve the odds. Help might just make the difference. Alright, if you're good enough at what you do to meet me in the village up near the peak, we can talk further. I'll have a plan by the time I see you, if I see you. Good luck. It's gonna be a lot harder for you to get up there than it will be for me. Nie jest mi spieszno w tamtą stronę. Ja muszę iść dalej, ja po prostu przypadkowo... Będą krzyczeć, że jestem głupi pewnie, nie? Dawno nie walczyłem ze supermutantami. Dobra, mogę schować. Nie potrzebuję już tej broni. Niestety będę musiał iść z buta tam. Będzie krzyczał ktoś, że jestem głupi. Nie widzę, żeby atakowali. Można iść dalej. O, idzie tu. Chciałby chodzić tak samo szybko jak oni. O. Tu mieszankę, a... O, żyjesz, dobra. Przeszłem sobie skrótem po prostu. Skrótem, Axeliksie, skrótem! Bo od razu można tutaj widzieć, przejść w stronę tego. Jakiś żołnierz LNK chciał iść skrótem, a mu nie wyszło. Since you haven't pissed yourself, I'll assume that you don't know who we are. Next time I'll bring my sickle and wear my black cloak. See, the NCR sends us when they want terrible things done to terrible people. Po prostu mnie zostaw. You're asking for leniency from us? Are you crazy? We show up when the talking's over. Get it? Proszę, zostaw mnie w spokoju. You've got 3 days to improve your reputation with the NCR or we come for you. Without all this pleasant conversation. Have a nice day now. You hear? Do widzenia. 3 days. To zobaczymy się za 3 dni, jak wam wezmę i was wsadzę całą amunicję. Prosto w tyłki. Ach. Główna siedziba. Repicon. Zobaczymy, co tam się kryje. How may I serve you, master? Nie strasz mnie. Welcome to Repcon headquarters, Rocketeer. Come all this way to see our little facility, have you? I'm here to answer any and all questions you may have, within specified parameters. And if you'd like, I can provide a tour of our museum. Oprowadź mnie muzeum. Excellent, excellent. Please be patient. The tour will begin in just a moment. Ready for the Repcon tour, Rocketeers? Courtesy of the fine folks at Robco, I'll be your guide today on the path of scientific discovery. How may I serve you, master? In the lead-lined case behind me is a spent radioactive rod from one of our old reactors. No need to stand too close. Let's move along, shall we? Look here, a row of multicolored plasma fuels. Careful, they may look safe to drink, but your stomach is the last place they should be. Why the difference in cylinder size? Refining our production methods has resulted in higher yields of fuel over time. That's why. Okej, on musi tu dojść i mi otworzyć te drzwi. Więc on musi jednak... To my right, you can see a sample of some... Oh, yes? Did you have a question?
Żegnam. Goodbye. Don't let them bury me in Vault City. Behind me. Yes? Did you have a question? Znam go, jak zeskipować go. Nie wiem, czy będziecie chcieli to słuchać tak jak ja. Mnie się na przykład nie chce. Now these colorful fellows. Yes? Did you have a question? Okej, jeźdź dalej, super. Go interesują te złomy tutaj. Sam jest złomem. Now for the highlight of our tour. Yes? Did you have a question? This is the final stop on our tour. This model of our solar system is a small example of where the partnership between Robco and Repcon hopes to go. See those little rockets zipping about? They are manned by robots, tirelessly looking for resources to mine on planets beyond our own. And that's it for our tour today, Rocketeers. Robco and its tiny partner, Repcon, thank you. Any further questions, please, feel free to ask. Okej. Pustkowiu muchawę. Drugie piętro biurowe. Ja potrzebuję wejść na drugie piętro, więc... Okej, to chyba po tamtej stronie można... Weszła... Nie znam się otwieraniu zamków, więc... Najszybciej wejść pewnie na drugie piętro będzie... Tutaj. Katachony drzewami. Okej, o to chodziło, będę mógł przejść dalej. How may I serve you, master? Okay. Unauthorized facial pattern detected. Valid security badge detected. Temporary access granted. Please complete employee registration with security. No. Nie tutaj. Piętro wyżej. Third floor access is for executives only. Please identify. Przepraszam, właśnie wychodzę. Invalid response. Zwaliłem go w 5 sekund. Zaboję pistolet. O. Kundel. Naprawa, medycyna, czeki ścisłe. Wszystko sobie wpakuję, resztę... Znaczy nie. Nauki ścisłe przyda mi się do hakowania i rozmowy. Tak, z tym pierdzeniem jeszcze. O, wezmę sobie to. No. Jakieś randomy. Gdzie ona prawa, ta durna kas? Hello, Mrs. Millet. I hope you have an excellent day at work. A, tu byli. Mamy. I spadamy stąd. To było dziwne. Teraz zostało nam tylko... Gdzieś tu. Ostatnia holotaśma dla mnie. Tylko ja, siemano. I still can't believe how you ran through that artillery barrage. Aha, i oni są gdzieś tam. Dobra. Oni gdzieś dostali też z artylerii w łeb. Po prostu. Gdzieś będą tu. Dobra, już widzę ich. Okej. Gdzie ja jestem? Aha, bo zawsze się teleportuję w to samo miejsce. Poczekaj, gdzie było? Watch for scorpions. Poczekaj, to tamtą stronę. No! O nie!
Paskudna pogoda. Wy tu macie zawsze burze piaskowe. Zawsze będę uważał, że w tym Falloutie dźwięki są przerażające. Przynajmniej pamiętam drogę. W tą. Tędy, tu. 3 dni mi dali. I 3 dni będą strzelać do mnie. To wpadnijcie do Bractwa Stali, no na pewno mi się to spodoba. Found the missing patrols, or was something else on your mind? Tak, oto holotaśmy. They were all dead then. I suppose I'm not surprised. We have few friends in the world above, and many enemies. But we must turn our minds to other matters. When I sent out those patrols, I also sent 3 knights out on scouting missions. When the patrols failed to return, we assumed the worst, and sent a single communication to the scouts to hold position and maintain radio silence. I want you to contact those scouts and gather their reports. Like the patrols, they have devices on them that will enable you to track them. When you find them, tell them you're my representative and ask them if the bears are still hunting. That should get them to talk to you. Return when you've gathered all of their reports. Jedni są tu, drudzy są tu, a trzeci są tu, dobra. A spodziewałem się, że będziemy krótko tutaj siedzieć, a okazuje się, że jednak fajna jest zabawa z Bractwem Stali. Tak jak w poprzedniej części, mam do nich sentyment z trójeczki, jak mi pomogli. Więc mnie się wydaje, że to będzie idealny moment na zakończenie odcineczka. Dziękuję za oglądanie, cześć i czołem, pa, następnego, cześć, pa. Pamiętajcie oczywiście o subach i lajkach. Na dole macie wszystkie linki w opisie, tam macie poprzednie odcineczki. Teraz będzie w końcu prawdziwy koniec. Cześć, pa!